Club Junta. Mwaswera bwanji amalawi wonse konse kumene muli chigawo chino chaku Madzulo pamene nthawi yanga ikuti 4 o'clock. Choyamba amalawi ndimafuna ndifunse president wa dziko la Malawi. President achakwera umunthu muli nawo. Ena akhoza kudabwa kuti chachitika ndi chani, koma ndofuna ndiyankhe ndi funso lonena kuti president achakwera umunthu muli nawo. President achakwera, you do have the feelings in your body zimene munthu wina angachitiridwe choyipa munthu amamva kuti koma chachitikasi si chinthu chabwino. Do you have the feelings in your body? You were saying you got your own relative in Chigawo. Are you sure you can allow one of your relatives to suffer while you are alive? I'm very disappointed this afternoon, all Malawians, wherever you are. I just see recently a passport, and I hear the audio which Mr. Boni Kalindo was saying 17 people sent when they reach at Bed Bridge with their passport in hand, that the passport they are not scanning. Mr. President, are you aware of this issue, that the passport which Nick Chakwera is making is not scanning? When people they reach at the border, they are going back, they are sending them back home. Are you having humanity? I never see you, and I don't wish to see you, but I hear that you were a pastor. What type of a pastor you were? My grandfather was a pastor, but he was a good person till he died. Amalawi ndamva chisoni kwambiri. Munthu wapanga ganyu kumudzi, kapenanso sunapange ganyu wapita kukatenga ngongole. Ena tikapita kusalima mmati chigoboza, ena timati katapira. Munthu wakatenga katapira ndikukapangisa passport, ndikutenga katapira ndikukwera basi, ndikumati kupita ku Tanzania, ndikumati kupita ku Mozambique, ndikumati kupita ku South Africa. Then on the way mufike pa border azikakuuzani kuti passport yanuyi ndiyosagwira ntchito, si kuchita skani, ndiyosavomerezeka. Amalawi ungamve bwanji mumtima mwako Achakwera atakhala kuti zamuchitikirayi ndi mwana wa nyumba mwanu, wachoka kukasiya, wachoka kumchinji, akufika pa Bed Bridge akuuzidwa zonena kuti passport si kuskana, ndi ya fake. Now I'm talking about your own relative. Mungamve bwanji a president Achakwera, Richard Chimwendo, amene muli ndi mphamvu zochuluka mpaka kumpasa Mulungu amene analenga dziko lapansi. Mungamve bwanji m'bale wanu wavutika kubereka ngongole, akunyamuka kupita ku South Africa, nde akukabwezedwa ndikuuzidwa kuti passport yanu sili bwino, ndi ya fake. Passport munthu wapereka 500,000, waonongaso pamwamba pa 500,000, transport 300,000, 800,000, almost 1 million. Ulendo wake wopita ku South Africa akauzidwe pa border kunena kuti azikabwerera. Kodi munthu amene sakazimangirira chifukwa cha ngongole imeneyi akaiganizira ndibweza bwanji?
You need to think twice, akuluakulu aboma. Pena tikamayankhula musamaone ngati tikudana nanu, koma luku anthu amene abwezedwa mapassport akufuna kukayesa mwayi pakhomo pamene akuchokera, palibe wina aliyense amene akugwira ntchito. Apeza second option yonena kuti mwina ntapita kwakuti nikhoza kuwathandiza abale anga. Lero munthu amene uja mukukampanganso chipongwe. Chabwino idyani ndrama zimene mukupangira mapassport, koma perekani passport imene ili yabwino. Chabwino azuzeni Malawi, ibani ndrama za fetereza, tengani moni mankhwala onse mzipatala, tengani moni chimanga chonse, asireni moyo. Lelo nkupita ndikumakayima pasanja ndikumakanena kuti boma ndilo mweli. Lelo Auladi Musa ndikumakathandizira kunyamula mashini obera zisankho kuti ati boma libwerereso, boma ndilo mweli. Boma lake liti limene mukulinena kuti lomweli? Mukufuna mukapangemonso chani mubomamu? Ntakufusani funso limenelo. Mukufuna mukapangemo chani mubomamu chifukwa palibe chimene mwapangira anthu? Ndimayankhuladzana kunena kuti aliyense ayang'ane kumene akuchokera, kuchokera ku Tcholo, ku Mulanje, ukuchokera ku Chilazulo, ukuchokera ku Zomba, ukuchokera ku Dowa, ukuchokera ku Salima, ku Nkhotakota. Ndi chani chimene mungaloze kunena kuti mulamuliro uwu wa Lazarus Chakwera tapindula ichi? Ndi chani chimene anthu mungaloze? Mwatipeperesa nkhani ya mafuta kupita nkumakasegulira njanji ya ku Mozambique, mutanamizana ndi news. Mwakanyamula molasses a sugar ndikubwera nawo kumanena kuti kuli mafuta ku dziko la Malawi. Look now, ku Malawi kulibe mafuta. Lelo nkumayima ndi mphamvu nkumanena kuti ndifuna ndilamulireso 2025. Mufuna mulamulire amanu, mufuna kulamulira ndani? Amalawi ndifuna ndikuuzeni, tikakhala kunena kuti tikusekerera kwambiri tikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tiyeni pathete tonse tidzuke. Takhala tikuyankhula nkhani ya Malemu Shadiri Muluzi, takhala tikuyankhula nkhani ya Chilima, takhala tikuyankhula nkhani ya Lapukeni, takhala tikuyankhula nkhani ya Pilot uja ndi anthu ena. Now it's a time we need to show them anthuwa chifukwa chonoti sitikwaonesa, nchifukwa chake atoonelera nkumapanga zopusazi. Passport akutuza kuti ndi ya 50,000, koma tikamakayitenga kumene kucho tikuononga ndrama yosachepera 500,000. Passport yomweyo imene akunena kuti ya 50,000, Niki Chakwera akuigulisa passport ku boma la Malawi 2.5 million passport imodzi. How much money he got Niki Chakwera and his father? No Malawians, this is terrible. Ino policy amene mukumatumidwa kansakeni wakuti kamsakeni wakuti. Are you happy with Chakwera? Takandi ma president nkumati yayi amayi Joyce Banda Cashgate. Koma sisana fike ndikwanzuza Malawi ngati mene mukutizuziramo. Munthawi ya Joyce Banda passport imapangidwa anthu kutenga passport ndikuenda nayo popanda vuto. Munthawi ya Bakiri Muluzi anthu aenda ndi passport. How come after you come in power china chilichonse chasokonekera? Ndimamva ulaliki wina wake akunena kuti nthawi zinaso dzina lathu limene tinapasidwa likhoza kukhala chipinjo pakati pa anthu. Now I can believe. Chilichonse chasokonekera, chilichonse Chakwera, just because the name of our president is Chakwera. So everything, the price it went up.
abwere kuti Malawi apange bwanji Amalawi tisasekerere zopusazi. Now it's high time we need to stand. We need to fight for our rights. We need to fight for our freedom. Whosoever is outside the country, ino Malawi amene muli ku America, Malawi muli ku Kenya, ku Tanzania, muli ku China, kuli ku Dubai. Let's fight for our freedom. Abale athu kumudza kuvutika. Abale kumuza kuvutika. Ndazungulira madera ochuluka Malawi. Anthu akuvutika palibe munthu amene akusangalala. Pena palipose pamene ndikwenda apolisi ma-CID, apolisi ma-CID, komatu ndikudusa pomwepo apolisi ma-CID, apolisi ma-CID, apolisi ma-CID. Ena ndikupita ndikumakacheza nawo limodzi. Amalawi ndizomvetsa chisoni zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Nde munthu akufuna kubera chisankho. Ndefunso langa ndilonena kuti mukufuna mubere chisankho, mufuna muzizatani imo mbomamo zakukanikani. Asireni ena mwaba. Kwezani manja muzipita. Mwakhalirapo chani pampando? Mukuopa kuti anthu aona chani chimene mwakhalira, chimene chikupangisani kuti musachoke. Tsogolo la munthu amene ali kunja kwa Malawi, tsogolo la munthu amene ali ku Malawi lili chimozimozi la ima. Dziko silingakhale popanda passport. Dziko silingatukuke popanda passport achakwera. Inde munanena kuti inu simudziwa. We understand, you never know. You don't know. But it's too much. It's too much. People, they are suffering. Ne anthu 17 aja akabwerera akapita kumudzi. Akafika kumudzi. Tikamva zonoti azimangirira. Tiziti chani? Ne anthu akayankhula chakwera wapha anthu azinena kuti yani mpereka umboni. Umboni upose zimene zikuchitikazi. Someone he pay 1 million transport and a passport. Now aukabwezedwa pa bed bridge. Ndrama zongongola. Na akubwerera ku nyumba. Munthu ameneyi akakafika ku nyumba ndikufunsena achakwera. Munthu ameneyi akakafika ku nyumba kunkuyu. Achimwendo munthu ameneyi akakafika ku nyumba. What will happen with his life? Kumama nkhwala kumwalira. Ndi chimozi kukhala Malawi ndi chimozimozi kumwalira kutenga chingwa kuzimangirira kupita kukakhala kumanda. Anthu amene ali kumanda ndi anthu amene ali mdziko la Malawi palibe kusiyana. Because there is no life in Malawi. There is no life at all. You need to think twice, Mr. President. Kwezani mkono chokani anthu ena abwere tione nzeru za anthu ena. Tione nzeru za Kabambe. Tione nzeru za Tupele Muluzi. Tione nzeru za Chihana. Atibweresere zotani mziko. Nzeru zanu za kubusa taziona ndizofoira. Zonse zimene mukupanga zokhuzana ni malemba za m'Bible. We are sick and tired of you, Mr. President. Muchitisa manyazi. Anthu akungwa aseka anthu maiko akunja. What is happening in your country? What happened with your president? Is he a human being or is an animal? As soon as possible, I'll make commission of inquiry. Where's commission of inquiry?
You are afraid to bring commission of inquiry. And to disagree zimenezo. No. Malawians, we need to wake up. We need to fight for our freedom. Tazuzidwa kwa kwana, enough is enough. Let's stand up. Tisabangeso manta. Ngati kuli kumenyana, ndiye kuli bwino timenyane. Wo winayo awine, wo loser aluze. That's all. It's too much. It's too much. Palibe Malawi amene akukondwa wogwira ntchito akukhanga tinayeso sakugwira ntchito. Kumeke anthu akudandaula zonse zimene mukupanga kumeke. Anthu akudandaula. Mabwana athu akutikakamiza kupanga izi. Mabwana athu akutikakamiza kupanga izi. Inu mukuona ngati ma information tikuwatenga kuti. No. It's too much. And I swear before my God, living God, the one I know, the one who created the earth and heaven, you shall never win the elections. Whether you force it or not, whatever you be doing hidden, it will come out. And antu aziwa china chilichonse chimene mukupanga IMCP. I'm telling you, whether mundisake, whether mtani, I'm ready to die koma ndifere antu amene pamapeto pake azasangalale ndi dziko la Malawi. Ovota zuka injakwata. Wanyamwata zuka.